Hello. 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 Nadam dam na? Dam dam e. Nei het chu na kei. Mo a i khat. Lha ting kho ten ti a ka hin call chu. Ipi nabol ji ta tulai? Jong ka bol hi e, dia ka um mai mai dai, bu ka hun got lai ta hi ana. He ni lha a kin ho got le, bu ho hi ta ka ti le, bu ka hon he de, he ni lha tin ti a ta bu kon got lai ta an ti ki din sopi. Khat ni chu, sunat mi pia de na. Tin ka nei di, mi pia de ka hon in, tin ta kei ho de ka hon. Mi pi ho ka ne do sa na. Oh. Keiho toh kop thei lou ham na bu hon chu? Ti kop mo de ham. Oh. I khat o nangho GMFDI a hi tua hi member ijat tabang na um uve? Oh, mi 30 langa 40 ti la ho na tu tua hi na. Oh, mi 40 ho ve ve ta. Na tam chan diu ham kiti a, din ta sangin na lhom na uve. Mi 40 ko mo tu. Oh. Ahivang a chu in nei te tai lou na. Oh. In nei te jao lou. In nei te ti chu mi in a na um o? Mi in a ka um lou a, ministry hi a na. Oh. In nei te tai lou a, kibukim lou a um chu mi 40 ka ba lou chu. Oh. In nei te ti nu tin khalam te khu. I khat, i hi le, sopi ma ho khu o nu tin khalam te hi mo nga hi cha ijat nei hai o cha ti ong ke do aji hi de aji pa. Chule sepai pang he ti uvin. Cha ni nei cha. Numei mi ha pasal sal ha? Numei khat, pasal khat. Ahile, achate ni chu la hoiya ma ha kimudoh ji hi in? Lekha simna lai hi va na. Oh, mun dang a sim o? Oh, CCpur sung mama a sim o na, CCpur sung mama a. Oh. Ahile na. I khat, ka number hi, nin text na hi, ATM group ma kona khun nin text ham? Hilou pi. I khat, i hoilai group ma kona nin mu a nin text phat phat na chu, Pi Neng ni ham GMFDI ta kahin doh chu na. Cha kona chu hi le, i khat hon hi a, i he, kihou pat hon hi a, talk show a kin tim le la nom lou. Ga min nong het nom chu, nu he vei chu iti tham chu sim khu, he nom lou jong mai chu ta ham jo ham na ti ho chu. Public mi he nom mi het dia ga kihoupi nom a nu boi nu hi ama ho nang la nom lou. Khat, nong kihe nom a na. ATM group a chu chomkhat na jao chu na. Ta chu ba, na kinel uvin tin. Ken vet ji in tin. Nang na pan ji a na. Na pan e. Na pan ji in tin. Na remove u tai o chomkhat chu va chu. Hasi kiti nu to chun. Hasi chu mi alung va thim thim a boi hi a na. An gam tin thu a sei sei tin ka kinel han le. Pasal khat ni remove in bol in tin. Oh. Chomkhat jou a, in add kit na bana, a group nei pan, ei remove a. An da ba jo hi ei remove a bol. Ipi dinga na remove am de kinel u kivet nom a kati chu le ken. Hasi chu ha lung han le chu ba ma chun ha kin a ten hon dan. He, Hasi a lung han ne, ama chu ba lung han ba chu kei la kan ni da chu ma la lung han te. Oh. Ahi, ahile, tua nu he vei khu, talk show a thusei ho khu, na ngai di a na, ahile. Comment ho chu ka vet le, nang jong hin thot thot e nga, tabang bang mi he, na het ka het gam ta lou khat vei ga ve ing ka ti, iti pi ti hin sei hi tam. Ei khat vei hin sei pa kit ti mo, sa, chomcha bou hin sei a na ma khu. Iti a kona ni kihet na va, um sunga chu iti bang hi a na, ahile ti a khu ipi lhaset na mong mong ni a ti a khu, hung jam doh ahi nga ha. Pi lhasetna jong nei dam, sum neh gu jeh a chu, min i hedoh khan te jeh a chu jam hi chu ne. Oh, ijat tabang ho neh gu ha? Jat tabang jat chu ka het lou na. Oh. Tam na lou di ha. Oh, ama ho um lai nang um hita na. Oh. Kei kom na so ta so. Oh. Thil ama sanga thil kihe mama hi a na. Oh. YouTube mo a, mon jo to kihouna, a jo ngan, a jo ngan te. Thil kiti chu, ti ham, talk show hen lang ipi jong le, thudih sei ting le, hangsan tah a kipang thei to. Oh. A jo jo sei a ko, hangsan tah a sei ngam, ama le ama jong, kijapi, ti sei dan, ja to sei vang a ko. Oh. Khat pa khun la, a ngai ngam dan na. Ka tui ho ma ho, so ni. Oh. Kei chun la, i khat, comment ho ka vet kit na ahile, asei, alang langa asei ama chu ka vet na ahile, i khat. Comment ho ka vet na ahile. Nang hon la, lang ho, lang sang ho support ho hi te ha, koi hi te ha, ajo hi bou ve, tabang bang hi chu don he kam tin ti kit. Amang khat sei kit le la, chu don hi poi e, nang ho lang sang ho jong na. Khatvei nin thot nong chu, khatvei nin thot nong chu ka post, Pi Neng sei hi ta, hai mo, jo, hai mo, ta FB a ka post le. Jia FB a, gai ho chu ngai mong hi ve, mi hung dot la lam ta sei ji mong hi, chu don hai a, chu don tham kita, kita mi kituk ta he po ti kit na vin tin. Don na na. Don na, don na, an kitha ta ve, ana va le, in na lo a jong ana um lo, ta chu va le, chu phat na, chu lai evangelist nu hin. An akoma ana um sa a na. Tahsa lam na, lhagao lam jong. Pathen thu ho ana hila, ana pui hoi le, so. Sa ni bou, tu me, boi tha bou, tu bu kham kham jing ni se la, mai hin ala hin lo, pasal hin tabang a ko hin na. Ahile, sei o, het nom. Angai lo jia. Lhagao pang kha khan te ta, ahi jia ana um pia, Pathen thu ana, ipi jong le ana hila ngai lo ta, kum ja ang pa ana ja ko la na. Ana um pi hia. Tua hi, asin doh nu, avah doh nu pi aman, ajut le le a. Ipi bang jong nei dia. Le tua khat, i nu boi nu na. Nu boi nu khu le ipi jeh a, itobang mi ni ha, um a chu itobang manga mai til ta mang kong jam doh kit jeng a ha. Nu boi nu khu ajim ta lou nia na. Ajim ta lou meithai hi chu. Meithai a tilai, an um lai va chu nu boi nu khu secretary ana hi a, hi a vei khu treasurer ana hi ana. Cha chu lamkai neo ta ta chu ana tu vin tin. Aum sung va chu tibukim lou ho jong athei nom lou na. In langa thah doh ding. Min ngailutna jal a, alu beh khat to, anchang beh khat to, ipi jong le. Amaho in langa dia akisim chai kei kei, achang ni lai chai an ngol nau jong um ji na. Ei chu in neinu koma hi, ipi dinga, ni chu ava hi jat jat na um ti ham, ning kitak um e. Kem ding, ti ham, kem ding ho pha le kipui ji ji na, in langa thah doh vin ne, tia ho, evangelist nung koma sei ji na. Ei chu, evangelist nung nom hi tin. Ka ngol la, ka ngol khompi ding, ka neh la, ka neh khompi ding he. Amaho ministry kibol a ipi dinga, a in va ka thah ding ham na. Ka um thah ding ham. Agen thei diu ka nop lou jia. Ken, ngailutna jal a ka um hi bou e na. Atin tin. In langa sol doh di gut gut jing um bou to amani. Tibukim lou ho, asei, mu da um. Tua ham doh la ngailu kei dan dan asei han bou. Ministry ang hi, evangelist nu, mi Spei, ajipa Spei hi ana. Ama service ana nei hi a. Gamdang a ana um mo hi a. Tiva lang hin. Akham kham a, sala tamtah nei la hi lou ana. Ti sun le pai, ning jat na ni, cha ning jat na min nom ta, tiva hi a. Chulanga tibukim lou ho agel doh le mi um ji khan ji heta lou a, tu phat na mi ato. A service an dalha a, chulai ministry ngailutna nei ta min abol hi a. Ei ti lai a founder ahi jong hi ka den. Ama ka bana bang su su na. Amaho vision, amaho tu dan dan a. Chu abul um lou le iti ale um thei te ham. Hitin kisei le mi tahsan nante ta anup nup asei vai ta kho eu eu hana. Sai thip chang han ta he pi la, a ta hi na hon sei go kha kha vin te ta ta hon. Sei ding, tam ta sei ding kinei tu me ama. Mi la kiju le le, kidem le le ho bol lou di a chai ma ta. Kisei lou hi ana. Amani an pat doh han jia kisei tho hi a. Sei jong kisei nom lou lou tin. I khat hi le, i khat. Tai, Evangelist Thangset le sei to nu tin klam kho, kidei e gam tin ati u khu. I ti lang dan a te a kho ti u ha, ole. A kidei bang bang a um na kum hon jong kilo na pi tampi um ji ahai. Hichu la thu lam leng chun na, min. Mi kisei le kilom min te cha kilom lom ma chu sei ho ya, ei, amon ta kium thil jouse kimu a kihe he ya na. Ahe kha lou ho chu, ahe kha lou ya chu, min asei ya chu, atahsan mai thei ho ya na. Mi le si le, mi a jipang pension ta, jipang in a um ta, koi chu, kichi ho toh chun kidei diu. I khat. Amaho, mani khun kija khun nam ti a sei ho ko. Ja lo, ja hi lo, mani ma cha gel han lo, chu mi ahina hon kiti le. Di ta thu ta, di ta hing hon ni ja, khu min ipi sei ang le na. Ama ni kho asa han lo pia. Mo a mon jo tho ho lim ho, tu nu tin klam sun pu nat tu a, thu sei ho ama hin sei ho a chu, kimu a chu hi ja hon lo ham kati. Ti a pu na, ti hang tin klam min a pang pa, a sei di khula thu sei na ho, na ja di na. Ka pang pa la ho kha po di di. Amo nga na, ken na, amaho thusim ho vang chu. Amaho vang chu na ta sei hi jo sei hi vang chu ka he ta poi na, amaho chu jo sei mai thei nu he bei tho ta sei mai thei tho chu ka he ta poi. Adanga ga kilut hen lang hi le. Tua GMFDI a na. Na um jeng u khun na lha mong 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 ahi na nang ho jong ka kigel ti mo na lha mong ta san ta ta o ha. Lha mong nge hi jong Pathen, mi, dil na mun khat, Pathen um na mun khat, Pathen tel na mun khat ti. Ei se kilungmong lou pia, ahung jouse, gate hung lut jouse, min hi bang nom asa sa jong. No, tun na tahsan lou jeh uva chu, ki ham khat dan a khu na gel jiu hi a. Hello na, kei nang ho, nang jong ka lungset chu, jeh chu. Abang in asei le, doi ham khat na kijil a, doi a khu bol jeh uva, lai a um um khu ti a khu na. Lai a khu khat den a, um a ti a po sei jeh u chu ve tang. Adoi khu na bol ngol a na, lhamong den a um a po. Hilou le chu khu tahsan jeh um mong mong lou va tai ti a sei loi jong um in tin. Chu chu na. Tahsan ni ta thu lam leng mai mai bou. Kilom inte ti ti a sukhom a pha la jeh uva hi na. Amaho sei vang chu, ka chu chu min um ta le na. Ken adih lou va ka het jeh a khu, nu Chinkholam hi, nang hon hi abon uva ka lungset nu chu ka ti na chu, adih lou khat tahsan kha uva ka gel in tin. Ka ti na chu, Bible a ga sei a hi le na, Bible a ga sei ding a chu, Satan toh Pathen hi kidou ahi chu. Thilha ho jong hi kihou chu mihem toh na kihou kha le. Amaho chu itibang chon thong le van gam lut thei lou ding hi. Ti hi jing a na. Ga sei ding a, thilha ho san ga sei ding a, Pathen ga manchah jeng ding kiti chu na. Pathen in ko pru po manchah. Hindu Pathen ho po Lord Shiva na manchah na, kitho chu. Kiga la hi le. Atham ga sei ding a, Bible a jong khu vet na ahi, ahi le. Ga sei ding a tua hi vision khang gam tin ho khang hita lou chu, thuphon ho na. Hivang a chu thuphon na hung kit in nung lang le na, mang amat diu na gollhang ho ven thu sei ding kiti ho kija chu. Hivang a chu ka vet le. Hiche ni le chun lha thisan soh ding hi kiti chu. Ta lha hung thisan soh lou lai gam tin tin phon soh gam tin ho ka ga gel a hi le. Bible toh hung kitoh mo ka sa in tin na. Eihon kiphon sa hilou tia, mi Pathen in ihung vil lou a, aman aphat cha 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 ti ahung vil thu hi. He, lai tah a chu kati chu. Oh, Matthew sunga jong khu. Oh. Kan agel ho hin na. Matthew sunga jong khu na sopi. Keima mina ti chu la, keima mina chu kahe Christa khe ti jong um ding gam ta, avet la solchah Paul khe ti loi jong, Jesu khe ti loi jong um ta chu na ho la chu. Lai chu na mu thei vai le. Pathen a kon ahi hilou, patep uvin ti khu na simdoh kha lou na. Pathen a kon a kipatep ma ga sei ding a kipatep ma tabang ta, na Bible thu te kitoh lou pa. Patep mong ti chu vet di chu o, ti dan ho di am di lou vam na, ti pa sei na hui chu o. Pa hui sei nei chu o. Bible thu te vet na le kitoh ta lou chu o, hi a chu, kisei hi chu. Ga la o ya na patep ma ti sei di ha. Tua na ken na. I khat, Nu Chinkholam sei na a chu, khatvei ka ga ngai in tin. Nu Chinkholam sei na ga ngai khat chu kit na hile. Tai o, pen chu pata e. Gul in ipi dinga Satan nong, Pathen mangcha poi na ti u ham. Gul long mancha a, amancha a, dam le bi ka thep phul em ti ho ka na chu ong khu, asei ong khu di mo ka sa aval chu, Pathen thu to. Ajeh chu chu khu Pathen in amancha hilou chu na, Pathen in asol lou chu, amancha hilou chu, dam le bi jong, khun lailunga theiga khun hi hon hi in, ati a, hilcha dem dem, chi het lou ka, Satan chu ka chi a na, ajeh chu Satan nong Pathen noi do chu, thil khat le ni a bou pha le le a na. Aga chi a, aga lhep bou a chong khu Pathen amang chu ati langa hi jeng pa khu, asei jeng pa chong khu dih kasa lou chu. Pathen in bolmo anei lou chu la, song jong ajah thei chu me, thingphung songphung jong ajah thei chu me. Eiho in, adam ho in, Pathen in Bible khel lama, ahilou le, amaho lunggel khel lama na atoh thei lou dinga, agel a. Bible a um bou se atoh thei dinga ho igel lou hia. Pathen chu ima jouse bol thei, umlou jong umsah thei, athisa, mi thisa jong kaithou thei Pathen hia. Pathen in anop le, thing le song jong ajah thei, anop le nang jong chu najah thei chu to. Oh, i Bible khel langa bol thei ti pa chu na, chu hun nasei val kit ta chu. Bible a sei chu la. Ai, kilang kilamang lou ding, kibe jong kibe dalap lou ding, ti chu Bible a thu khanga eiho hi Bible a khu na. Bible dungjuia chon dinga bou eidalhah piu ta chu kil diuva Bible chu Pathen thu khu na. Thuphon jong hi na. Thuphon jong hi Pathen in asei chu. Ka thu a kape kahaina hu katha den. Vannoi a, kape ka thu a chu Bible asei a na. Ti sen thuguh hi chu Pathen ita hung ve lou hi. Ka thu a jong kana jih lut lou hi ti chu. Kana jih lut lou. Thuguh ahi e ti chu. Tuni nikho kahung vil na diu thu hi na. Ai ti chu ana hung masa hen lang, Bible ana um masa hen lang le. Ana um masa, iti kha ti a um sa kha te iti kit diu chu. Tahi Bible a um poi, Bible a um lou lou, asei a Bible khel a mi thu sei ta, ipan kit nou ta chu. Achu bo, Bible khel la, khel ba, asei ta ta, eva chu na. Thuhil them ti dinga mai ta chu, ti a chu lungset no mu ve kati ta chu, ti a chu. Nei lungset hi ne nang jo chu na kilungset hi bo. To ka lung na se ve nang ho, ti sa ho lhep la an um ni ngo. Ko na no mu ve. Kum 3 val hung kitao ta, Pathen a kon ahi lou a, Satan a kon ahi a le, Pathen in sotna asumang talou them mo. Kum 3 chu sot ta ni ta ham. Satan chun iti Jesu ka he ati mong mong di ham mo. Satan chu na, joupu chu, Satan khu joupu chu ne nam, thilha chu joupu bou chu, ma sei sei khu tahsan di lou chu. Bible in long sei chu la, keima Christa kahi, hin ti diu he ti, uma khu la be thiva chu, khu sim do kha lo, ati thei u hi chu. Satan chu thilha a joupu, joubu ahi a le chun. Thil dang dang chu asei thei a, ahivanga ama mina chu, Pathen mina chu thu asei thei lou, ta kei Jesu kahi ti hi ve ta. Oh, keima mina hung kilep ma, thil kidang bol hung um de, ma Christa kahi, ma sot pol kahi ti di ho khu nasim kha lou bang le. Bible in sei chu, Pathen chu. Ahile, ahilou, patep din tia, koima cha apatep lam lou, atouna mun va ta, adem chu di lou, patep ngai hi chu me. Athil dang nasim doh uva, patep min ati nalai nasim doh lou, chu di lou chu me. Patep lou jong, nangho a chu na, patep lou ngai lou chu, mo ai, atah lheh lheh ho bou khu, patep ngai a, vet nong le ko pru po ne, na, hung kiphong jeng kitho chu na, Pathen in amanchah ngai lou chu, Satan, ama a gal hi chu na. Itho kha vet nong le, patep ngai lou va di lou khe ta, chu mo a, Pathen min mama a hung kalsong a, tho bou khu tah lheh lheh ho bou khu, patep ngai ati hi a na. Ati nga le, nang kum 3 nati vang a kum 3 chu, choma chom hi chu ve tang kum 30 tabang tabang a Christa kahi ti a, tabang a jui ima, kum 30 lou jang teng thu a jong, um ai chu kum 3 ho chu ima chan lou chu. Ni khat bang kitao jou lou, nang kum 3 chu choma chom hi nati a hoi a thei chu. Hilou chu, hilou chu. Tua Pathen tabang a, Pathen tabang a na, Pathen a dihtah a manchah tabang a kisei chai na gam gam tin ho a kum 30 lou langa kichai jong ma chu, kum 3 chu. Ima cha lou chu, kum 30 jou langa kichai jong ma dang dang jong na mi dang dang jong. Ta Pathen dihtah in puihoi tabang a, ama hi bang a kichai ji va chu, khun nahet lou chu. Kum 3 ho chu lhomcha bou, chomcha bou chu le. Nabuhon chan napha ai ta. Kahe poi na dam pot pha va chu ipi kisei jong le na tahsan lou hi a, boi tho e na. Henge, ipi jo kisei jong le ba kijol doh go jong le la nang jong le tahsan khat ya, dihtah hen ti ya, i ba kilo da hai. Lunggel khel de pon tin. Adihtah kihet ja tu kipam ya na. Eiho chun, keiho chun tile dihlou va kahet kit nu ya na. Mo a, tua chu nu he vei tho, thu chu iti bang bang ham ti ho het nom ja a kin houpi chu langsang chu. Nu he vei thu chu nan het het di he ol ol la. Langsang thu chu ol ta le. Kisei jong le, amel a kihe soh kei chu me jou bu tom hi, a jou se hi, amel a chu kihe soh kei chu, amel jong chu vele chun. Tua hi na kinung hou jeng ji lou ta, na kimuto ji uvai. Koima toh kihou na phat lang kanei hi ve, kihou hi kabui dan ana. Oh. Sun nilhum kei a khu ipi nabol jiu ham, napao jiu ham, la nasah jiu ham, ole jan cha chal nakikhop jiu ham? Live na navet ji lou a? Live chu kavet jap jap jia, iti phat phat ham, kavet behseh lou chu ken live ho, min ha vet na na. Phat jouse a kavet lou pi chu, phat in don ho, nakigel ji lou, nakisap ji lou. Live pe kavet ji lou, na upload chai teng le khat vei vei le kavet jap jap ji chu ka ala ala la. Dem theina lai nahol jiu dan chu na. Ken dem theina lai kahol poi e, mo a. Khat na. Khat na loi no. Ka loi ho khat toh ana kihou vo, ka u te ho khat toh ka in bun hun ta ding in a. Ahilou va, ale naboi jong nang te ni kihou ta he de lou le mang pha to nang le ko ta te. Ajou le ni kihou tin tun ama toh kihou tang o. Hello, hello, kaboi kei jong tu a hi na mo a nang kihou nom je aboi a. Ama toh chun dang le, ana dang le ka number pe o nang le kihou nang kate ama toh chun. Hele. Kou ta kaboi tai. Na nop lou ha. Eini chu inop chan chan kihou thei hi ama chun. Hello na. Kei jong mo a tu ahi, an kaneh lou lai, an ga kine ing kate. Pi na bol jiu nang ya thang pi a? Sun ho le, hi ho nam je ma hi ho kathil ji, video sem ho ta kabol ji a, to ta kabol ji, tuni chu bazar langa kache in tin khunga gamtin ho kabol la kagei khulo ta, tuni chu. Nang jong nabol thei te te ta ve na. Ka su su phone nabol a, nahung kipat kit la chu na aban ham kati le. Ipi ti ti nahung kipat hitam, tunia ho loi toh, mun jo ho loi toh, nahung kivop le, nahung fail toh ta chu la. Thinglei kabol lai, na kona nei na vet ji, nei na vet ji ham kei video nang ong. Oh, kei chu la nei het lou ham kiti a. Nang het lou ho chu ngol hi na ta. Mo a kei jong chun pitai o, i ATM a na. ATM group ma kona hin het pan pan ngap ham kati chu nin thot thot dinga ima. Chuti a chu. Ka mu na thot te thinglei nabol a na kipat til lai lai a pat na chu kana het ei ta bou ve. Lunghel um e kipat til lai hon chu. Kimi toh kana kinel ji hon a gal masang ji a na. Nang le Kimi na na ha pan ji han dan na chu na ni kinel la la ji va. Tu a keini a thip ta, Mon toh, Sir Mon toh nang ho na viral tu a keini thu thip ta tu a. Nahon Sir Mon, Sir Mon atia na sir pau ang kho, lekha them khat, mi ching khat hile. Asei ding dol dol kisei le min aja di dan dan khu na. Thil dang asei a chu en jong ana kija hi a. Tua khu GMSBI ajao lou le imacha cha asei thei lou phat na khu min imacha gel lou ta. Tua ama le ama kisunim ta tua lungset um dan khu. Kihe ta lou pu. Mo a GMFDI hon mu nim boi a bang dang hon gel sang nalai va, gel sang ho. GMFDI kidah sese ha support kit nu hi. Agel sang hon jong avet nom ta hi ve. Aval behseh ati ve, adinmun toh kitoh mo aval na. Chu a, ama ni, khu chu abang alunglut na ve ta te. Ama channel bou khu jeng a chu min abop hi vang a khu. Mi am chu sei bang a thil khat bol teng le idem mang um hi di na ngai mo, ama i support channel no. Khu na. Ama channel khu koiman vet nom lou chu. Evangelist nu lim atah ji ja khu min avet ji bou chu. Chu ja hi Evangelist nu asei khu la. Hello, hello, chu chu na. Na sei khel chu ama khu ve tan koi. Hello, hello. Koi kihoupi jong le ama khun views ahao chu. Michael toh kihou jong le lakh val cheng amu, tenga le midang dang toh kihou jong le lakh val cheng amu, ama khun views ahao mong mong min bop mong mong hi ama khu. Koiman abop cheng e, a YouTube a ngah dinga um hi a. Min a, alungset a. Angailutna jal a min abolsah kit hi a. Gam le nam a dia pan an la dem ta abolsah u le. Ama le ama kisunem te te ta khun. Tuni a go sit lou toh kihou a views e jo ang sik pi ke pha pai ta chu. Ama khun views na hao ji mong hi chu. GMFDI thu phal le pha hi le na. Sei masanga ang views ahao him him chu ama khun. View aho le pha chu la GMFDI hi min pha dan tin midang dang toh chu tin kihou ta. Hello chu o, ama khun nu hoi nu chu na hung viral la chu la na gam tin hin sei le. Ama khun mi hung viral tin kihoupi ji mong chu ki viral na thu a kei jong ei bol na mi jong bol chu. Hile ti pa chu ama khat nun tin sei le lang thu chu hin doh doh le. Nu tin khlam thon hin ngai ma phat ma gam tin Sir Mon nong thu sei na gam tin hin ti le. Ama nong chu hin ngai ma phat na chu ama hon nong um na muna sei ama nong channel bol na hin sei kit le ti a khu. Na kisau to to va thip thei lou a na um u hi. Mi ngai ma thu sei lou le chu la YouTube i hon a YouTube ma thil mi houpi a YouTube i sem a hile chun mi ngai nom nom, mi ja nom nom sei ding, mi demna thu ahilou le mi ngaida thu sei lou le chu o. Mi ngaida thu sei ding le na mi ahung lunghan ding le ta chu khat in khat an donbut, khat in khat an donbut le kinahna kinelna hung um ji. Apha pu te te ngai chu o, ji chu nu hoi nu chun. Nu hoi nu chun GMFDI ho ji a na hung viral chu la video hin sip la. GMFDI thu a kihoulim hon ji a chu. A kihoulim hon ta ji a chu chu pha pu te te ngai chu o. Aman ma chu na. Nu hoi nu a houpi na jong chu ka het chu. Mun dang a um ahile chun houpi hi ve ta, GMSBI ra ana jao sa, ahung potdoh hi jeh chu, ipi lai thu ahet nom jeh chu, ahoupi hi, ahoupi jeh chu, chan chu thu suh hi. Ta sun neo jong, pu hi chu me. A video jouse khu vele chu amai a khun evangelist nu lim kitah ve ta. A chu khu ajao lou le koiman avetpi lou khu ahet jeh khu. Sun neo jong tila kona bang min na vet nom ji a, van ngam le meidil thusei ho a jong bang chu na hao ji a, thusei masang ni ma jong. Koiman la vet nom ji lou. I e, views hao a hao he tila jong chu van ngam le meidil thusei ho bang ngainom na um ji a. Chila Pathen thu aseina ho toh, chilai GMSBI thu aseina ho i vet kah le, chilai a, chilai mun a, aseina ho khu view ha ha, ho a, ho ha, tama tam lo. Pathen thu aseina ho koima cha hi hi. Sermon vang khu, GMSBI thu sanga, midang toh kihou no a views ahao jo chu. Ti ngai le na, nangho hi min na dem leu, sum hol na i mang ven, ti a kimi te keini kinel na, chu channel jouse nei upload nu chu, ka thu hot sei na, kei jong ei dem u na. Hi vang a sum hol nei mang u ve sum, dei ji va ti ka sei ji lou la kei chun. Nang ni thu tu tam khat ka bou chu la kichai ta chu la. Tua chilai a bula keini ang chu asot ne, keini ang chu asot ne kichai va di he. Mun jo to, amu manga amani kiwang ka ti te he. Tua atha tha an bol lou hi me. Tua lou si i vet na hi le. Amasapen a khu, Pathen thu ngai khom dinga hung khom jouse ti tabang kha sei ven te. Pathen thu asei ham tai ngai la, GMSBI hin pan te, GMSBI hin chai ve tau. Chuche a khu keiho min a sum akihol lou a, i sei sit dau hen kati chu, ka min u nung pha dau hen kati. Chu hon ka chop mo i ja khu. Kei vang, kei vang min hi jat na video na upload na ei dem u va gam tin kimi te kini la, kei ja sum chol ti nong ka sei kha hi be chu vang, lang sang vang. Nang chu le, nangma private na min la sei hi a, keiho chu hita lou chu la tua chu. GMSBI kiti le, ti bu kim lou ho umna hi a. GMSBI a min ajao lou le, imacha cha asei thei lou khu la. Evangelist nu min, lim jong ajat jat na bol va, a min jong ajat jat na ha va, chu chu anei hi lou chu me. Amo chu ti kha, amo di la cha khai tun dem, min dem hen lang le. Amo di di hi, athil kithamo ba sa diu chu. Phale chule mi amun a aji um a, aji jong spei a, aji chu um khom chu. Ipi ti dan a chu atoh khompi chu. Hiche chapang ama dinga chu apute hi nalai hi chu. Pu John ati apute hi nalai chu. Iti apute chu kingai thei mong mong ding ham. Chu chu ahilou le hilou soh chu a, akilom lom kha sei angai lou chu. Mi mama aji atan pi agel da. Aji pa hung lunghang le, ichan gei case um thei ham chu kigel ngai chu. Thu hi kasei thei nai ta mo sei thei thei hilou chu me. Inung ima vet ngai chu me. Ichutna di vet masa lou a, kumu lou a lam ijot na le. Kom kilho lha, ithi lha le, ithi di het sa. Chu lunghang val ji hin. Hi ka lunghang lou na, thil um dan mo hi na. Mi phale si aji jong um, acha jong um, amo jong um, atu jong um hi chu. Mi ji khat, mi cha khat hi ta na. Atoh khompi khat toh, akidei, akingai nu para na, na sei pau di lou chu me, chin apap na po lou chu me, kisei ngei lou chu me. Min ei sei thei dinga um teng kisei chu, um chan ho val teng le na. Hi a um chan val na chu a proof na mu val le hin thot ta, a um chan val na chu keiho amun a um kei va, a um chan chu iti val ham val lou ham. Ti chu tile nu he ve in asei e, chu hui le ma na bol cha ta vin ti a chu bol cha din ti va hi le. Nu he ve kiu in asei lou chu. Ni su neo rong khun asei, su neo di di khun. No ti da na sei lou ta chu. Ama nga ma ga vet le demna hi ana, demna man hi ana. Kati na chu nupi pi pi hi a, sangkhol chol ho apu, mitmul ho apu, kibo bo ji a, kihoisah tu vala, Pathen a kimang chu kilom o behseh ana. Iga, ya, ama se, mitmul bo ama se, sangkhol chol a ha mo, ba noi chang kang kan he lo. Nang jong thil lei na bol lai, na lim to tua chu na lim chu vet ka chu ngo. Mihem chu akhang ko dung ji a. Hilou chu, ngai tang. Gospel mi a kimang ho chu na, kihoisah gam chin ho bol le kilom lou chu nunga be ham nupi pulung ti, aselang ho te ahung kisem chu na. Von kive hen lang, phat se in na, nupi hon hoilai che hen lang hiong le, lou le, nupi vot ma chu la, chu kivon le. Koima sei lou chu kisem nung, nupi kisem nunga kisem ma chu. Ida le mi sei lou chu. Mizo te khun hel kha lou mo. Adeh set na lhagao a kimang, lhagao a kimang ho deh set chu, kile deh da hung kisem le chun ma le le kati lou. Koi hiong le na mu thase, mu thase ma um di chu. Chu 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 i di lou nau chu. Mi kichei, kisan san, mi kisem, mi sampo, mi sangkhol a kisan san. Eiho buipi ngai lou chu, min anei lou ngai la. Anu le sanan kijem tin, anu le bego. Ama chu Pathen min a kalsong khat ta, na mi het khat ta, chu mi het ni te min ei buipi, jong min ei sei set ei dem mi het ni te bang ei sei phak ma ti chu kithu lha ngai, kiphal ngai hi chu ne nam. I di mo nga koi ngai hi chu. He, buipi lou di, buipi lou di. I buipi diu, buipi ka bol le, ka lhagao hi van gam ma ka ti thei dem, ka so ta dem ti bo buipi di, mi kibon ho po, mi khot jem bu ho po, buipi lou di bo. Hichu ama chu na, ama ho boipi ho khun lhagao tamtah apui se a na damun sol ding tabang agel jeh uva khu boipi ta chu. Tabang ni ban hoiya koiman tong jou ponte mi mo dem dem lou le. He, nangho chu support ni ata nati di mong hi ana. Ni khat la taona vel jat jat na man ji ong le nangin. Taona vang chu phat seh tabang a ka man hi kei vang. Ni khat le ka ti ka get na, ka get ngai hi taona hi. Nang le jat vei na man ji o kei nei dong in. Ni khat le vel jat jat na man ji am ka ti. Nang vel jat jat na man ji o le. Soi ni sua pa na ni thum chan ka mut ta ka o. Ahile iti mi ni mut ta ka van sei le mi ti a khu kulphit na po mi nin dem ji u ha. Kulphit na koiman mi dem kha lou. Nu Chin khu la mi nang sei ho khu la. Nang nin sei sit ting, nin dem ting u le, na ba ve se ting u le, na hung kidonbut jo, ti a kidonbut na pa mi dem me na ti te jo. Lhagao mi ho chu min tabang dem mong le, thu ha chu, thu la chu na. Ti a kho le thu lou chu, Pathen a kon di ta ho. Lhagao mi hi vang a chu, nang ni dem na chu, iti ka thu thu di, lhagao mi hi vang a chu, pau thei lou jo. Lhagao mi chun tho tho jo ngai e chu la. Ti chu le, midang toh ipi na kikhet na um ta o. Lhagao mi ong lunghang thei chu me, tahsa mihem kihi nalai chu me. Kitim ngai e chu la, kitim ngai e chu Pathen. Pakai e chu nang abol khel a chonset nu ngai David het lou ve ti banga khu ti a ti gel lha thei ngai. Tu a nang hon min na ho set o le na reply set set leu chu ba kun ba min na tahsan del che che diu. Ka bu ka an nong ka gil nong kel ta e ka dian kihou van hon. Lou le na, min dam da lou ti kidonbut tu te hi ja. Lou hon nang lai min pha da lou chun chu nang ka pha ta lou. Kei hon na ho koi nong ka het lou, ka het lou peo. Ma hon sei le pastor ho gam tin ho hin dem a kon a chu min na ngai ma chu min ti ma min dem. Mi het hi ti nga le, hi lou va le. Mi dem ni dei lou leu, YouTube ho khu live in mi vet ing su da lang ho chu mi mu lou ding kitup chet na bol bol kibol leu chun koiman dem lou diu chu. Min ei mu mi mu ding a thil abol ti le mi chu ei sei sei dong um ding, ei dem ding um ding, ei sei pha dong um ding chu thu hat ngai. Kho lou pi chu ni sei so, jam na pha la jiu a na sei chet thu ya na, so to kho lou pi chu. Thil chu i pha la tin le kidem mong kisei si mong ya na. Tilai mun a tabang koiman ato. Kei vang chun ka pha lel mai thei ya, dang ho vang khun na pha lel lou pi chu. Kei vang chun ka pha lel mai thei ya na. Nei diu mong ya na. Kei vang chun ka hin pha lel lou, na boncha va ka pha lel lou ya na. Cha mun tho khun, Evan neo tho khun, na pha lel nau imacha um lou pi a. Evangelist nu na hon, a sit ta in no ti jo bang in dia jong lou, min Pathen in, lungsung ve pa Pathen in, mi a lungsung a vet jeh a chu, ka lhacha nu chunga ka lung a lhai e, ti an, ei vang ni khu khat in nan het tho tho diu na, ka sei thim he. Oh, henge, henge, nang sei bangin, nang sei bang chu ta hen hi a hi le, i kan dang teng kho kit ta ti o, an ga kine ing ka ti o. Dang teng kho kit ta ti an ga kine ing.